นะคะสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะมอร์นิ่งค่ะวันนี้ก็กำลังรอแทรมนะคะเพื่อที่จะไปที่ OHC นะคะ Oxford House College นะคะที่เป็นพาร์ทเนอร์กับ BeWise Academy อยู่นะคะเราก็จะไปพบผู้บริหารของเขานะคะแล้วก็เราก็จะไปวิสิตโรงเรียนว่าจริงๆแล้ว Holmes เนี่ยนะคะ Institute นะคะมีอะไรบ้างจริงๆมีทั้งดิโพลมาทั้งโปรแกรมต่างๆที่น้องสามารถมาเรียนต่อได้เลยนะโดยเฉพาะน้องๆที่อยากย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่มาเรียนภาษาเสร็จต่อดิโพลมาอะไรเงี้ยมันก็มีเส้นทางเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ป้อแล้วก็พี่ตุ่นนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปฟังพาไปดูบรรยากาศฟังข้อมูลเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็จะได้มากันนะคะถ้าอยากมาก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นแทรมแล้วก็หากาแฟกินสักแก้วแล้วก็ไปเจอตามนัด 10 โมงค่ะดูนาฬิกาแบบไม่มีนาฬิกานะคะโอเคไปเดี๋ยวแทรมมาแล้วตามมาค่ะถือว่าอยู่ใจกลางCBD เลยนะคะใช่ CBD ก็คือแบบว่าเป็น business district ที่นี่ผังเมืองที่นี่ดีมากทุกอย่างเป็นบล็อกแทรมก็จะวิ่งผ่านทุกบล็อกเลยตัดกันทุกเส้นแทรมเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินแล้วก็เดินทางง่ายสะดวกเร็วแล้วก็จอดดรอปทุกจุดเลยฉะนั้นระยะทางในการเดินจะอยู่ประมาณที่แบบ100-200 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เดินมาอีกนิดเดียวเองหลังจากที่ลงที่สถานีนิโคลสันเนาะนิโคลสันสเตชันทรัมสเตชันเนาะหรือว่าถ้าลงเทรนก็เรียกว่าพาร์ลิเมนต์สเตชันเนี่ยเราก็จะขึ้นมาปั๊บเลี้ยวซ้ายนิดเดียวเองนะคะก็จะถึง Holmes Institute นะคะก็จะมาเจอกับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Director ของที่นี่นะคะก็คือไม่แน่ใจว่าเขาชื่อคุณเดวิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปที่ receptionนะคะแล้วก็ถึงแล้วนะคะหน้าสถาบัน Holmes Institute นะคะเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแยกย่อยอีกหลายโรงเรียนย่อยอ่ะนะมันก็มีทั้งที่เป็นมาเรียนภาษา General English IELTS Preparation Business English เรามาเรียนที่ OHC นะคะก็คือ Oxford House College ทำไมเขาต้องเขียนว่าออสเตรเลียเพราะว่าเขามีทั้งแคนาดานะคะมีอเมริกาที่บอสตันแล้วก็มีออสเตรเลียซิดนีย์นะคะแล้วก็โฮมส์ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเรียนดิโพลมาบ้างแหละเรียนที่ได้ใบประกาศที่ได้ใบเซอร์ก็จะมาตรงนี้ได้นะคะก็ถือว่ามาที่นี่ก็ครบแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือจับต้องได้นะคะบรรยากาศก็เป็นมาตรฐานนะคะก็เป็นมาตรฐานเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปแต่วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณเดวิดนะคะซึ่งเป็น Director of Holmes Institute นะคะที่เมลเบิร์นนะคะก็สวัสดี Good morning คุณเดวิดนะ Good morning Good morning and welcome both of you to Holmes and the Holmes Education Group. So we have many different providers and this is some idea of it. You know, we have a higher education program in high school, we have fashion and hair and makeup, and of course OSC, which is our English language program, which caters for general English students that are coming from all over the world and younger students as well. Talking about the diversity here, yes. Like the diversity of students here. Yeah, the diversity, all nationalities, particularly the southern hemisphere, so all across Asia, but a lot of our English language South American students we get, but all across Asia. Yeah, generally, sometimes we get some European students, we have Turkish students that have come here, we've had some French students that have been here, whatever, but the dominant nationality group for something for English is a lot of South American students. South American. But Thai students are well represented as well. We've got quite a few Thai students in our program at the moment. So we can learn Spanish from them as well. You absolutely can. Absolutely can. It's a good opportunity. But it's wonderfully diverse and a bit like Australia, very multicultural. A question please, as you say that there are a non-native speaker here, how can the student that can improve the abilities to be a native
speakers for as in English. yeah like being in a group of non-native speakers So the good thing is because they're a mixed nationalities, they have their common communication language is English, right? So they're forced to talk in English because they're coming from different backgrounds. And of course we do have a rule that English only. When they're here doing classes, English only. All right, so that helps a lot. But you know, a lot of the students who are on student visas work in this country as well, right? So that's perfect, you know, to improve their English. Yeah. เราก็สามารถที่จะเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าพอมีใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางสื่อสารระหว่างเซาท์อเมริกาเกี่ยวกับแบบลาตินกับจีนทำให้เราต้องใช้ภาษาอย่างที่ป๊อปพูดไปก่อนหน้านี้ฉะนั้นเรามีโอกาสพัฒนาแน่นอนอาจารย์เดวิดยืนยันแล้วนะว่ามานี่ได้อะไรแน่นอนนะคะ Holmes Institute also provided students with their university program as well that are rated from the So brochure that's part of our higher education program, and we're a provider of both undergraduate and postgraduate courses, particularly in business and accounting, information systems, but we even have a fashion business program as well. By and large, they are international students that are coming particularly for the subcontinent, but also across Asia again. And we have, you know, we were the biggest private provider of MBA courses. So it's a big organisation for that. Across 5 campuses in Australia. Okay? มี5 campus in Australia you have Melbourne Sydney and then in Queensland we have Brisbane, Gold Coast and Cairns. oh nice So 5 in total. So it's a big organisation. You know, so much to offer. Please show us the classroom or the facilities here. Yeah, Is that all right. possible? Okay, we're going to go in here. We'll start here. So pre-COVID, this was a very busy area, but of course through COVID, we've done a lot of online delivery. Right? Hope everything Transition gets going back to face-to-face. But this is a common room area, so this is for all students. It's a common area to sit, relax during breaks. At 11 o'clock, for example, this place is full of English language students that come for a half-hour break. So, and we also have classrooms here which is for the school program. Called the common room because it's common and it's used by all students. Okay. You provide like a varieties of program here for the students. Yeah. So It's really nice. English language, senior high school, higher education, undergrad and postgraduate courses, hair and beauty, fashion. So it's this of all the campuses is probably the most dynamic and diverse because it has all these programs in it. It's great. So Melbourne's the second biggest campus. Sydney's slightly bigger and it's a bigger building, but Melbourne has the more diversity in what it offers, which is exciting, which is good. If you can pick one, like the biggest selling point For Melbourne or for Holmes generally? for Holmes. I think because we've had a long record of delivering programs for international students. So the Holmes started in 1963. International students were coming into us in the mid-1980s. All sorts of programs to give opportunity for students. Higher education is now our biggest program. But English language is part of our core business. We've been delivering English language since 1985. We're actually a centre for Cambridge as well to do the English language teaching qualification called CELTA. So this is a centre for it as well. We've just had success. Our alumni is just massive now, massive. Reputation and profile of the organisation is as strong as ever. But we've done it tough through COVID. But that would, I think, is a good selling point. And I'll say, we're also very, you know, it's for the students, we're very affordable and very reasonably priced. So where money is an issue and their fees are part of their you know, deliberation and consideration, we offer, I think, as a very reasonable pricing on all the programs. ก็มีหลายอย่างเลยนะ ที่เป็นข้อดีของที่นี่ก็ไม่ว่าจะเป็น facilities เป็นโปรแกรมมากมายเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดกระบวนการ process ต่างๆที่เกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็ค่าเรียนต่างๆเนี่ยก็เมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วก็เราก็จับต้องได้นะคะ Okay, so we're on level 1 here. Level 1 is got a number of different facilities to it.
it actually has classrooms for some of the higher education programs, but it also has facilities for high school, and even our high school English program is on this level. But so we have a library which has been quiet since COVID, right? But that will be back in play. We go back to face from July. Okay, and our IT department here, come around here. So we have a number of classrooms. The bigger ones are for higher education, but I want you can see at the moment we're delivering online, right? So the lecturer is talking to the students online. Yes. And they're taking, and all our lecturers here on campus delivering, but it's still online. But next semester, you'll have students sitting in those chairs there. It means that face to face. In July. ก็จะ face to face มากขึ้น So you can see they're delivering online in there as well. But when we go back face to face, this will be the high school preparation classes. That's what they used to be pre-COVID. So when, as I said, we recommence the program, we'll have high school preparation. So that's English for high school age students. ก็จะมีในเดือนตุลานี้นะครับก็จะมีโปรแกรมที่เราไม่ได้มาเรียนแค่อังกฤษอย่างเดียวแต่เราจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมระดับม.ปลายเช่นเราเรียนภาษาอังกฤษเพื่อวิชาสังคม social study เราเรียนภาษาอังกฤษเพื่อ science เราเรียนภาษาอังกฤษเพื่อ math ซึ่งตรงนี้ดีมากเลยเพราะว่าพอต่อยอดระดับมหาวิทยาลัยก็จะทำให้เข้าใจเนื้อหาม.ปลายมากขึ้นมีความรู้ในระดับ international มากขึ้น So here you can see is we have a number of computer labs. So this is used by high school students when they're studying subjects, but it's also used in our higher education program. Facility หรือเครื่องอำนวยความสะดวกในการเรียนที่นี่ก็ครบนะคะแล้วก็ the most important thing is here it's in the city center right you can go anywhere the location is a selling point too because we're right by Parliament Station and Melbourne's got trams as well a tram network as well it is very popular for that reason So yes, well located. Students can go anywhere from here. Yes. Only like and come from the suburbs back in here, right there, right by the campus. Only like a walking distance. Yes, that's true. Yeah. Okay, so we're on the level where we deliver our English language program under Oxford House College, as you can see. And so after the travel restrictions were lifted, the students started coming back. It was the first program affected by COVID when the border was restrictions. They stopped coming. But as soon as we lifted those restrictions, they were the first students to come back to us. So this floor is dedicated. We have a head office that's on that side. But in terms of program, this floor is dedicated to English language. So let's take a look. So all the way down here. Hello. Hey, hello. Good. Hello, how are you? That's a program you're getting recorded at the moment. Finn's our program manager here for Alicos. Nice to meet you. Yeah, from Thailand. Yeah, okay, hi. Okay. Some of your students in my class. Yes. Yeah, Tim and Julia are the English names, yeah. That's All right, so come on through. So this whole floor is dedicated to English language, and there are classes across all the levels of general English. Okay, so there's a class in there, obviously a class in here. There's no more than 15 to 16 students per class. So the student will be divided according to Their English level, elementary up to upper intermediate and advanced. Okay, they do 4 hours of classes a day, 20 hours a week. Most of our students are on student visas, right? So there are all sorts of conditions with that. They've got to meet attendance requirements. They've got to make course progress and whatever. Your students, for example, nothing applies. They're just here to do it. But about 90% would be on student visa. And a lot of those come from South America, but also good representation across Asia as well. Thailand being one. In fact, I'll show. So all these classrooms here, you get some idea. So I'll give you a nationality mix. So this is our student list at the moment, right? But you can see the nationalities. India, Nepal, Colombia, Peru, Colombia, Vietnam, China, Thailand, Chile. And so it goes. You can see the mix.
So it's great. It's great. Multicultural thing, you know. And these, not only like only English but they can learn like culture as well yeah, and they make friends. But remember, I said those on student visas, a lot of them also work, and that's great for their English as well, you know, because they're working in a English first language environment. And this represents the different levels. Okay, so you've got elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate, general English. Okay. And so it's a nice little sort of area. If we get too many students, we start to use some of the classrooms downstairs. Yeah, so we have options. But at one point, when we started the English program again, we started with one student after COVID. That was just grown very quickly, really quickly. So yeah, great program, and they're great fun. The English language students are tremendous. They're lively, dynamic, you know, and they're here, they're adventurous, you know. so all teachers here are qualified as well Yes, so they'll either have a CELTA qualification or a TESOL qualification. Many of them also have an undergraduate, have to have an undergraduate degree, so they've trained in something else as well as the English language qualification. Yes. ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าที่นี่ก็ครบจริงๆเป็นอีกพาร์ทเนอร์ของ BeWise Academy ที่สามารถที่จะทำให้น้องๆถึงฝันได้แน่นอนทางด้านภาษาอังกฤษการใช้ชีวิตหรือว่าใครที่อยากมาเมืองนอกตั้งแต่ระดับการเรียนแบบเตรียมไฮสคูลภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อ subject วิชาต่างๆการเตรียมซีเนียร์ไฮสคูลโปรแกรมการเรียนภาษาสำหรับทุกระดับวัยยาวไปถึงปริญญาตรีปริญญาโทนะคะก็คุณเดวิดก็ได้พูดให้ฟังมากมายเลยนะคะแล้วก็วันนี้พี่อยากจะบอกว่าถ้าน้องกำลังที่จะคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของภาษาแล้วก็ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเมลเบิร์นโอ้ไม่น่าเบื่อแน่นอนมาใช้ชีวิตกันนะคะแล้วอย่าลืมว่าสำหรับน้องๆที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ลงทะเบียนนะคะทั้งสอบชิงทุนกับเราหรือว่าจะอยากมาเรียนภาษาเป็นระยะ3เดือน6เดือน1ปีก็มาเราได้นะคะยังไงก็ติดตามข้อมูลผ่านเว็บไซต์ www.bewise-academy.com นะคะหรือทาง Facebook ทั้ง Line นะคะแล้วก็ IG ของเราได้เลยโดยถึง TikTok ด้วยนะคะแล้วเจอกันที่นี่นะคะไปเก่งภาษาอังกฤษกันกับ OSC Home